Berikut adalah gambaran tentang tanaman blusru. Umumnya, blusru ditanam di ladang, dirambatkan pada pagar halaman sebagai tanaman sayur, atau tumbuh liar di semak, tepi sungai, dan pantai. Karena semusim, panjang batangnya dapat mencapai 2-10 m, memanjat dengan sulur-sulur, alat pembelit, yang keluar dari ketiak daun. Daun tunggal, panjang tangkai daun 4-9 cm, letak berseling. Helaian daun bulat telur melebar, berlekuk menjadi 5-7 buah, pangkal daun berbentuk jantung, tulang daun menonjol di bawah, warna permukaan atas daun hijau tua, warna permukaan bawah daun hijau muda, panjang 6-25 cm, lebar 7,5-27 cm. Bunga berkelamin tunggal, terdapat dalam satu pohon. Mahkota bunga berwarna kuning. Buah tergantung atau tergeletak di atas tanah, bentuknya silindris atau bulat memanjang, panjang 10-50 cm, dengan garis tengah 5-10 cm, jika sudah tua berwarna coklat. Bagian dalam buah yang sudah masak terdapat anyaman sabut yang rapat. Bijinya gepeng dengan tepi berbentuk sayap, licin, berwarna hitam. Buah muda dapat disayur, sedang daun muda dapat digulai atau dibotok. Sabutnya dapat digunakan untuk mencuci perabotan rumah tangga. Tanaman ini dapat diperbanyak dengan biji. Manfaat dan khasiat blusru untuk kesehatan. Nama lokal, nama daerah, Sumatera, blusru, Melayu, hurung Jawa, ketola, timput, Palembang. Jawa, lopang, oyong, Sunda, bestru, blestru, blustru, Jawa. Maluku, dodahala, halmahra, petola panjang, P. Cina. Nama asing, Sigualuo, C. patola, taboboch, egg, spons komkomer, zelf komkomer, B. sponglegourt, gourd towel, loafah, I. Nama Simplicia retinervus loafae frucatus, sabut buah blusru, loafae folium, daun blusru. Penyakit yang dapat diobati, sifat dan khasiat buah blusru: rasanya manis, sifatnya sejuk, masuk meridian hati, lambung, dan ginjal. Buah blusru berkhasiat sebagai peluru dahak, penghenti perdarahan, hemostatis, perencahar ringan, laksatif, serta membersihkan panas, panas yang teraba maupun perasaan panas di dalam, dan racun. Biji blusru rasanya pahit, sifatnya dingin, dan beracun. Biji blusru berkhasiat untuk menghilangkan panas, peluruh kencing, diuretik, perangsang muntah, emetik, perencahar, pemberantas cacing perut, antelmintik, peluru haid, dan merangsang pengeluaran ASI, laktagoga. Daun berkhasiat untuk membersihkan darah dan peluru haid. Bunga blusru rasanya manis, sedikit pahit, dan sifatnya dingin. Sabut rasanya manis, sifatnya netral, masuk meridian paru, lambung, dan hati. Sabut berkhasiat sebagai peluru dahak, penghilang rasa nyeri, analgesik, anti-rematik, serta melancarkan sirkulasi darah dan saraf. Akar rasanya manis, sifatnya netral, berkhasiat melancarkan sirkulasi darah dan menghilangkan bengkak. Batang rasanya pahit, sifatnya dingin, beracun, masuk meridian jantung, limpa, dan ginjal. Batang berkhasiat melancarkan sirkulasi darah dan antelmintik. Ekstrak daun blusru 10% dapat meningkatkan kontraksi rahim marmot yang terpisah dibandingkan dengan efek sekolekornutum. Peningkatan tersebut bukan disebabkan oleh adanya ion C, Na, dan K yang terdapat dalam ekstrak daun blusru. Astuti, F. Widman, 1989. Perasan, infus, dan ekstrak etanol buah blusru dapat menghambat motilitas klan viabilitas spermatozoa manusia normal in vitro. Hesti Sila Rahayu, jurusan Biologi Farmasi, FF Unair, 1992. Pemberian isolat biji blusru berpengaruh dalam proses terhambatnya pembentukan sperma, spermatogenesis. Mencit, Haridewi Mulyani, jurusan Biologi Farmasi, FF Unair, 1992. Pemanfaatan, bagian yang digunakan adalah seluruh bagian tumbuhan, seperti buah, kulit buah, tangkai buah, biji, sabut, daun, bunga, batang, dan akar. Indikasi buah digunakan untuk mengatasi
demam, rasa haus, batuk sesak, keputihan, haid tidak teratur, air susu ibu, ASI, tidak lancar, sukar buang air besar, perdarahan, seperti air seni berdarah, mimisan, dan bisul. Biji digunakan untuk mengatasi muka, tangan, dan kaki bengkak, edema, batu saluran kencing, cacingan, sakit pinggang, dan wasir. Daun digunakan untuk mengatasi sesak napas, tidak datang haid, amenore, radang testis, orkitis, luka bakar, bisul, kurap, dan digigit ular. Kulit buah digunakan untuk mengatasi bisul, abses daerah rektum, ujung usus besar, dan luka. Bunga digunakan untuk mengatasi batuk disertai sesak, sakit tenggorokan, sinusitis, wasir, dan bisul. Sabut digunakan untuk mengatasi sakit dada, sakit perut, sakit pinggang, rematik sendi, pegal linu, batuk berdahak, tidak datang haid, payudara bengkak, air susu ibu, ASI, sedikit, wasir, radang buah zakar, orkitis, dan bisul. Arang dari sabut digunakan untuk menghentikan perdarahan, seperti perdarahan di luar haid, air seni berdarah, dan berak darah. Akar digunakan untuk mengatasi migrain, sakit pinggang, sakit tenggorokan, bisul yang tidak mau pecah, dan payudara bengkak, mastitis. Batang digunakan untuk mengatasi rasa baal, haid tidak teratur, hidung berlendir, dan bengkak, edema. Tangkai buah digunakan untuk pengobatan cacar air pada anak-anak. Cara pemakaian untuk obat yang diminum, ramuan dapat dibuat dengan cara berikut. Rebus atau bakar 100-150 gram buah segar atau 10-15 gram buah kering, buah yang dibakar sampai menjadi serbuk. Rebus atau gongseng 5-10 gram biji, lalu giling sampai menjadi serbuk. Rebus atau giling 50-150 gram daun segar. Daun yang digiling, kemudian diperas dan air perasannya diminum. Cara lain, keringkan daun, lalu giling sampai menjadi serbuk. Rebus 10-15 gram bunga. Rebus atau panggang 10-15 gram sabut. Sabut yang dipanggang, lalu giling sampai menjadi serbuk. Rebus 50-150 gram akar segar atau 5-15 gram akar kering. Selain direbus, akar kering dapat digiling sampai menjadi serbuk. Rebus 50-100 mg batang atau untuk dikeringkan dijadikan serbuk. Untuk pemakaian luar, oleskan air perasan buah segar ke tempat yang sakit. Selain itu, pengobatan dapat juga dilakukan dengan cara membubuhkan serbuk buah kering, biji, daun kering, sabut, atau batang di tempat yang sakit. Air rebusan daun atau akar dapat digunakan untuk mencuci luka. Kulit buah yang dipanggang sampai kering, lalu digiling halus dan ditambahkan arak secukupnya, dapat dioleskan ke tempat yang sakit. Bunga segar yang digiling halus dapat ditempelkan ke tempat yang sakit. Contoh pemakaiannya: haid tidak teratur, cuci buah belustru sebesar 4 jari sampai bersih, lalu parut. Tambahkan 1/2 cangkir air masak dan seujung sendok teh garam halus sambil diremas. Setelah tercampur rata, ramuan tadi diperas dan disaring. Air yang terkumpul diminum sekaligus. Lakukan sehari 3 kali. B. Pelancar ASI masak buah belustru dan daun katuk menjadi sayur bening dan dapat dikonsumsi bersama nasi. C. Sakit pinggang 1. Gongseng biji belustru secukupnya sampai hangus, lalu giling sampai halus dan masukkan ke dalam stoples. Jika akan digunakan, ambil sebanyak 10 gram lalu masukkan ke dalam 1/2 seloki arak. Aduk merata, lalu endapkan. Airnya diminum sekaligus, sedangkan ampasnya dibubuhkan ke bagian pinggang yang sakit. 2. Cuci akar belustru secukupnya, lalu bakar dengan dialasi genting. Setelah kering, giling akar sampai menjadi serbuk dan masukkan ke dalam stoples. Setiap kali pemakaian, ambil 10 gram serbuk, lalu masukkan ke dalam 1/2 seloki arak hangat dan minum sekaligus. D. Sesak napas, cuci es lembar daun belustru muda yang masih segar sampai bersih. Selanjutnya, asapkan sebentar dan makan bersama nasi sebagai lalap. Lakukan sehari 2 kali. E.
batuk disertai sesak, cuci 10-15 gram bunga belustru sampai bersih, lalu rebus dalam 3 gelas air. Komposisi: buah mengandung saponin, triterpen, lufein, zat pahit, citruline, dan cucur bitacin. Getah mengandung saponin, lendir, lemak, protein, ksilan, dan vitamin B dan C. Biji mengandung minyak lemak, squalene, aspinasterol, cucur bitacin B, dan protein. Bunga mengandung glutamin, asam aspartat, arginin, lisin, dan alanin. Sabut mengandung ksilan, ksilose, manosan, galacetan, saponin, selulosa, galaktosa, manitosa, dan vitamin A, B, dan C. Daun dan batang mengandung saponin dan tanin. Lufein berkhasiat sebagai pencahar ringan dan saponin triterpen mempunyai aktivitas spermatisidal, membunuh sperma, sehingga dapat dikembangkan sebagai obat kontrasepsi, program keluarga berencana. Demikian artikel manfaat dan khasiat belustru untuk kesehatan, semoga bermanfaat.